А мы не скрываем, что из деревни родом, что бегали по лужам мы в детстве босиком. Сцежкамі малой радзімы на Камянеччыне вандруюць ужо восьмы год запар. Свята ўжо сустракалі ў вёсках, якія адносяцца да адкрытага акцыянернага таварыства «Ведамлянскае». Зараз статус гаспадара у «Агратурны». Галоўная мэта этнафестываля — захаванне самабытных народных традыцый і павага да малых вёсак, дзе таксама жывуць людзі. Главная наша задача – обратить внимание всех на маленькие деревни, в которых живут люди. В больших деревнях, в агрогородках все, быт их обустроен, то есть есть дома культуры, приезжают артисты, концерты, а здесь этого нет. Поэтому мы приезжаем сюда с концертом, с артистами, вы слышите, звучит музыка, здесь весело, здесь много детей, и много людей пожилого возраста. Это очень такой знаковый момент. Это дает возможность не только собраться людям разных поколений, жителей данной деревни, которые приезжают на праздник, заодно навестить близких, родственников и заодно вот пообщаться с другими. Это дает возможность также понять, что в деревнях жизнь тоже может быть интересной, веселой, что ее можно украсить. У праграме яркага свята песні, танцы і адна з самых любімых частак — дэгустацыя. Кожная хлебасольная гаспадыня спрабуе ўразіць гасцей фестывалю сваім кулінарным майстэрствам. У прыярытэце не толькі густ, але і знешні выгляд страў. І тут сапраўднае раздолле для гурманаў. Мы соседи. Соседи вместе, дружно. Я хлеб испекла, картошки Наталья вот сварила, макуху такую сделали у нас из семени льна, вкусное очень блюдо. А Александр колбасу сделал. Дружная деревня, все деревенское, все наше, как говорят. И это вы все своими руками делали? Конечно. Все своими, да. Молодые помощники у нас есть тоже. Молодые все Да. помогли нам, что придумали они, что мы. Очень хорошая традиция. И все всегда очень рады, когда слышат, что будет праздник деревни. С удовольствием готовимся к празднику, вот, и ждем его. Удзельнікі фэсту ўпэўнены, што незалежна ад таго, куды завяло чалавека жыццё, малая радзіма застанецца домам назаўжды. Наступным адрасам, куды адправіцца фэст, стане вёска Завершаны. Яўгенія Мароз, Прасковья Якіменка, Васіль Палхоўскі, Роман Філюсіш, тэлерадыёкампанія «Брэст».